Halo teman-teman, kembali lagi di channel saya Multi Project. Kali ini saya akan bagikan tutorial bagaimana cara crimping kabel UTP. Yang pertama yang kita butuhkan adalah kabel UTP. Dan selanjutnya yang kita butuhkan adalah RJ45. Kemudian selanjutnya ada yang kita butuhkan crimping, dan selanjutnya kita butuhkan pisau cutter dan selanjutnya juga ada gunting, dan yang terakhir yang kita butuhkan adalah tester. Tester ya guys, jadi ini tester untuk pengecekan. Oke, langsung saja. Di sini perlengkapannya sudah lengkap ya guys untuk crimping kabel UTP. Oke, langsung saja ya guys. Kita potong kabel UTP-nya bagian luar, dan saya menggunakan gunting sih. Sebetulnya sih saya tidak terbiasa menggunakan gunting ya guys, jadi sudah terbiasa dengan menggunakan crimping saja. Kita kupas secara perlahan supaya tidak terkupas bagian kabel yang dalamnya guys, jadi harus pelan-pelan. Nah, di sini kita penyusunan warnanya guys. Satu lagi guys, kita kupas guys. Jadi kita harus pelan-pelan biar gak pas si kabel bagian dalam guys. Di sini kita akan penyusunan kabel guys. Penyusunan kabel UTP. Yang pertama itu putih oranye ya guys. Di sini tuh yang kita itu ada dua ya guys, ada strike dan crossover, dan di sini saya menggunakan strike guys, karena strike itu banyak sering kali digunakan guys. Jadi kalian main aja yang di atas ya, strike guys. Yang pertama putih oranye, yang kedua putih hijau biru, yang selanjutnya putih biru hijau, yang terakhir putih coklat guys. Jangan sampai kebalik ya guys, dan harus rapi. Supaya rapi dan harus lurus guys, jangan bengkok. Maaf nih kalau kameranya guys digetur guys. Supaya sejajar, kita harus sejajar guys. Jadi jangan ada yang pendek sebelah atau tengahnya pendek, jadi kita harus sejajar rapi. Oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat guys. Awas jangan terbalik supaya rapi. Si ujung kabelnya kita gunting supaya sejajar. Kemudian kita masukkan ke RJ45 ya guys. Kita masukkan. Kemudian kita masukkan ya guys. Kemudian tekan ke dalam dan sampai mentok, sampai atas ya guys, jangan sampai tidak mentok,
karena dia tidak akan connect guys kalau tidak mentok. Nah, si ujung sampai mentok ujung guys. Kalau misalkan udah mentok ke atas langsung kita press aja guys, pakai kelinting kelinting guys. Bisa beberapa kali, pressnya 3 kali 2 kali gak apa-apa guys, yang penting aman tidak copot ya guys. Supaya kuat kita 3 kali aja atau 2 kali. Oke, yang satunya lagi guys, yang satunya lagi sama yang dengan yang pertama kita susun guys. Jadi yang sama kembali gini. Yang ribet lah. Dan kita susun lagi guys, yang satunya lagi. Kalau misalkan kebalik ya gak bakal connect guys. Oke, kita susun lagi guys yang sebelahnya lagi. Oke, oranye, putih, hijau, biru, putih, biru, hijau, putih, coklat ya guys, sama seperti yang tadi ya guys, yang disusun tadi. Kita di sini menggunakan kabel yang digunakan yaitu strike. Nah, di sini kita udah susun supaya lebih rapi. Nah, di sini kalian jangan sampai terbalik guys kabelnya guys. Jangan sampai terbalik. Intinya harus sama dengan yang pertama. Kalau misalkan terbalik ya bakalan connect guys. Yang saja kita gunting lagi ujungnya supaya lebih rapi. Kemudian kita masukkan air cepat guys. Oke, kita tekan saja. Harus sampai mentok seperti yang tadi ke atas. Harus sampai mentok si ujung kabel. Belum rapi guys, ternyata masih ada yang pendek sebelah. Harus sampai mentok ya guys, jangan sampai pendek sebelah, panjang sebelah guys. Nah, kita lihat dari atas dia udah mentok apa belum sih. Kalau misalkan dia udah mentok berarti dia udah oke. Samakan dulu ya guys. Kita lakukan saja guys supaya lebih kuat, bisa 2 kali atau 3 kali guys pressnya, jadi supaya lebih aman supaya copot. Nah, kita samakan sama ya guys, kita langsung gas aja guys. Kita tester. Nah, itu kan ada angka 1 sampai 8 dan dia si lampunya udah nyala sampai 8, berarti dia udah connect guys. Nah, dia udah connect. Bagus. Oke, sampai di sini dulu aja video kali saya. Kalian jangan lupa like, comment, subscribe. Semoga ini bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.